A'r cyntaf yw Richard Lewis o Lanfyllin, Ffederasiwn Maldwyn yn canu ar glôm ar galon hon. Gorau ddim i hi, dim byw, ni fflagafu ar fon pwy'r gwynt, ond sefyll am llaw ar y llyw. Fy nghwaith i'n graig i mi, rioed. Minna'i'n cadarnio am gweld gan pawb mi o'n yn caled ac yn hoer ni weidiau si mor na chwaith eich o ffwrth i wir. Haf ar fy llwn a llofrwydd wyf, dim fi, dim fi, mae hon yn glir. Ond codi hon mae straeon yn sôn amdan a fi. Gwallgofrwydd llwyr yw hi. I'r celwydd cas, mae'n rhaid i chi fy ngredi. Dyn pachafwy sy'n thall a thysg, mor wan a thlawd fy ngwyddiau i. Ni'n nes yr anfadwaith ddiw, ni chodais ben fy llawd. Wel, tama di aros pryd oedd hwnna mwy o'r unol bwyrsio'i gerdd ar y ffordd, ond amser i chi fynd i wneud panad bach rwan.
nôl ato ni. Dwi'n ni'n beth sy'n mynd ymlaen gen llwyddo yna, ond mae rhywun yn cael ei droi mewn i fochyn, dwi'n meddwl. Ond digon o amrywiaeth gan llwyddan, stafelloedd ymarfer ac wrth gwrs ar y llwyddan. Rwan, da ni wedi gweld y cynta oedd yn cystadlu'n yr unawd sioe gerdd. Mae'r cystadluaeth unawd sioe gerdd yn cydredag efo'r cystadluaeth deiawd neu driawd doniol. Ond, da ni ddim yn mynd i allu dangos y ddeiawd gyntaf i chi'n anffodus oherwydd rhesymau halfraint. Felly, da ni'n mynd ymlaen at yr ail yn y cystadluaeth unawd sioe gerdd neu allan o ffilm. Felly, gyd terwyn ddeithio chi pwy oedd yn cystadlu yn ail. Ie, yeah, wel, Jessica Robinson yw hwnnw o Glyn Derwen, Sir Benfro, dyma hi yn canu The Alto's Lament. I've had much good luck as a performer. I've been cast in almost every show. From Carousel to Hair, on Broadway I was there. But you'd never, never know. Perhaps you picked me out last year in Phantom. Or underneath my dirt in Miserable. But if you try to pick me out from all the voices in the crowd, I'm certain that you must have had a problem. My plight is quite familiar to those who tread the boards, the Netherland, the Rialto, and the Schubert. And though I've got a great upset, the reaction seems to be, that's great, dear, but we need you singing alto. Please give me a chance to sing melody. Give me a crack at the tune. I'm filled with chagrin every time we begin by the light of the silvery moon. Just one little chance at the melody. Give me a moment to shine. I'm sick of can't help loving that man of mine. Just look at Oklahoma, for example, the rousing title number of the show. While everyone is singing Oklahoma, I get sky. From school are we, pert as a schoolgirl well can be, filled to the brim with girlish glee, three little maids from school. Touch me, it's so easy to leave me. What mirror where? Which, what, where, who? Ifan sy'n nghwmni Richard Lewis. A dyma fe y dyn i hun, Richard Lewis. Llan gorchiadau ar y perfformiad, Richard. Ys ti hwyl arni? Wel, ie, yeah, ti'n rhydd rwg, dwi'n credu. Ys ti fwynhau e? Do, do. O'n i bech yn nerfus, ond ie, ie, ti'n orait, di. Fydde ni byth di gweud, dwi'n ti'n nerfus. A mae'r canu yn y teulu? Wel, ynddi, ie, mae'r awdi lawr yn Llundain yn canu. Dwi'n mynd bod Robert Lewis. Wedi ti roi mentio Robert Lewis? Robert Lewis, yn ond, ie, mon. Yw e'n gwylio yna? Wel, ne, mae'n mewn concert i hun heno, so. Yw, yw, yw. Ie,
ti'n be, ar ôl perfformiad fel yna, falle bydde deiawd yn swto rhywbryd? Falle wir. Wel, mi wnaethon ni deiawd yn Sir Drefaldwyn. Do fe wir. Ac mi wnaethon ni cyn hwnna, ond oedd eitho'n trwy. Ei, llangorchiadau, perfformiad greinus dros ben. Da iawn ti, boi. Diolch yn fawr.